sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone na vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One na Domo i Viti, vei kemuni tale ga na sarava tiko mai na FBC TV ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko ena dua tale na macawa ni kena dau rogoci na veiulutaga ka rawa ni na vukea vakalevu na bula, vukea vakalevu sara tale tu ga na tarai cake ni veivakatorocaketaki e qaravi ena noda bula vakoro se na noda itikotiko. Vakavinavinaka ena noda gauna ena Vakekeli ena macawa oqo, mai noda vulagi tiko na vakailesilesi mai na matabose ni wai, na Water Authority of Fiji, Maika Nagalu. Sega sara ni vulagi na yaca oqo ena noda gauna vakarautaki ena Vakekeli, kau sa na kidavaki koya ena yakavi edaidai. Sa bula vinaka, Maika. Bula vinaka, Adi Walesi. Au kila ni tu na ituvatuva e vakarautaki tiko ena matabose ni wai kei na ulutaga e gadrevi me na vakadewataki tiko ena noda gauna oqo. Rawa mada ga ni dua na itukutuku vakacaca ni veika a daru na qai tasereka ka rawa tale ga vei ira na wekada me ra na qai duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vei kemuni ga na lewe ni vanua o ni na vakarorogo tiko mai na porokaramu vinaka oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na ulutaga levu beka ga ena gadrevi me mai cauraki tiko vei keda ena siga nikua me baleta vakatabakidua na kena veisoliyaki tiko yani na tani. Me vaka e levu sara na noda veiyasana, na noda veitikina, na noda veikorokoro, sa ra na rai rogoca ka sa vakadinadinataki tiko na kena sa soli tiko yani na tani. Qo ka nai na tani koya e soli wale tiko ena matanitu e rua tiko na kena mataqali, kena ituvatuva beka meu kaya. E dua, e soli tiko na tani ena veivanua se na veikorokoro beka ena noda Viti, 14 na yasana, koya e sa dikevi ka laurai ni dau tara vakawasoma na leqa ni wai. Vakabibi ni dau loqa na vanua. E dua na kena mataqali, e dua na kena imatai ni wasewase na tani e soli ena veikorokoro koya eratou sa dikeva mai na ivalavala ni talai ena tolu na noda wasewase levu. Io. Na ivalavala ni talai eratou sa gole na nodratou mata lai vakadikevi mai kina na veivanua eso ena nodratou wasewase. O koya e dau vakaleqai sara vakalevu, vakabibi ena kena dau loqa na vanua e dau maca vakalevu kina na wai. Sa kau mai ka dikevi ka sa qai tauri mai na yaca ni veikorokoro kece sara kei na tikina. O ira oqo ka sa na soli wale tiko vei ira na tani. E soli wale tiko ga na matanitu ki vei ira na veikorokoro oqo, sa kilai tiko na veikorokoro ena veivalavala ni talai kece sara na noda Viti ena siga nikua. Ka sa tiko tale ga e vica na ka ena gadrevi vei ira me ra na vakarautaka mai na veikorokoro oqo. Vinaka, au takoso tale mada ga ena vuku ni nomu vakaraitaka tiko, e rua tiko na iwasewase. Rua tiko na iwasewase. Golevi mada ga na imatai ni wasewase ni kena soli na tani, e? Sa donu. Rawa mada ga ni o vakamacalataka vei ira na wekada era duavata mai noda gauna oqo na kena soli na imatai ni wasewase ni tani. Na kena imatai e soli vakatabakidua ki na veikorokoro o ena noda yasana e 14, o koya e dau kunei ka vakadinadinataki ni dau leqa vakawasoma kina na wai. Vakabibi na gauna ni loqa, da kila ni dua na leqa levu oqo e tara tiko na noda vanua na veiyabaki eda cava tiko mai na yabaki sa oti. Koya oqo ka koya sa tuvatuvakanaki mai kina na matanitu, ka sa vakarautaka kina na tani e soli wale. Ia, na tani oqo ka sa tiko ga na veikorokoro koya e soli wale ena nodratou vakadikeva mai o ratou na valenivolavola ni talai e tolu ena noda vanua. Vinaka, au kaya mada ena vuku tiko ga ni o vakaraitaka na ituvatuva me baleti ira na, o ratou na vakailesilesi mai na valenivolavola ni talai, e? Ena kena vakadewataki tiko mai. Me baleta na kena qai laki vakadaberi na tani. O ira na wekada era dau sotava vakalevu na lauqa. Na gaunisala cava e rawa ni ra muria me qai yaco sara vei talai veivuke me baleta na nodra laki vakadaberi na tani ena nodra itikotiko? Vinaka. E sa oti tiko na nodratou vakadidike tiko mai na veiyabaki sa oti na valenivolavola ni turaga talai. Oqo ka wili kina o ratou na valenivolavola ni PA. Vakatalega kina na valenivolavola ni turaga Roko ena noda yasana e 14. E ratou oqo ka ratou sa lako, ratou sa vakadikeva mai ena veikoro ko e dau macawa sobu kina na wai. Ena sotava na lauqa, kena ikarua tale ga na veikoro eso keitou sa vakadinadinataka na tabana ni wai, na matabose ni wai, ni dau, keitou dau usa wai kina. Ni kila tiko ena neitou veiqaravi na matabose ni wai, dua vei keda na vakamita, kena ikarua vei ira era sega ni dau vakamita na wai, e vakabibi na taudaku ni veikoro levu, noda veikorokoro, Tabusakani. Koya oqo ka, e dau tiko tale ga e vuqa na gauna era dau qiri mai ni ra vakaraitaka mai ni ra kerea mai na kena sa usa na wai vei ira. Baleta na tiko ga ni sa dau maca na wai se sa lauqa na vanua. E rua na ulutaga lelevu oqo ko koya sa segata na matanitu me takosova rawa. Me laurai tiko vei keitou mada ga na matabose ni wai, bau dua na ilavo levu e vakayagataka tiko ena kena usa tiko na wai ena dua na veikorokoro. Ia sa keitou vakavinavinaka vakalevu vua na matanitu oqo ni sa dikeva rawa oqo, ka sa vakarautaka mai na ituvatuva oqo ka meda vukei sara ga o keda na lewe ni vanua, noda veikorokoro. Na ka e vinaka kina ni na matanitu e vakarautaka na tani oqo, na tani 5000, koya ga na water tank, na tani plastic koya ka drokadroka koya era tu vakavuqa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Maika ena vuku ni tukutuku ni veivakararamataki, ka rawa tale ga vei ira na wekada mera na vukei. Mai na itukutuku e ciqomi ena valenivolavola ni talai veivuke mai na tolu na iwasewase. Ki vei kemudou na matabose ni wai, e dou lesu tale mo dou lai taleva na vanua se sa tauri sara ga mai na itukutuku ga, sa soli yani na tani se na taqe me ra dra lai vukei kina na wekada ya? Ratou vakauta mai vei keitou na ituvatuva se na yaca beka ni veikorokoro. Keitou sa qai cakacaka vata kei iratou na kena soli vei iratou na fomu. Sa tiko qo vei au dua na ilavelave ni fomu koya e tiko tale ga na valenivolavola ni turaga talai, e rawa tale ga ni tauri mai na valenivolavola ni Roko na noda veiyasana e 14, ka tale ga kina valenivolavola ni PA, Provincial Administrator. Vinaka vakalevu sara Maika, au na qai lesu tale ena vuku ni tikina oqori, dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna oqo ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai. Sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada ke tu nomuni vakatataro ena vuku ni veivuke oqo ni matanitu ena vuku ni taqe ni wai, ena ka marautaki me na ciqomi tiko nomuni vakatataro ena noda gauna ni Vakekeli. Au lesu tale mada ga ena vuku ni kena vakadewataki, era sa na vakalewe fomu. Na vakalewe fomu oqo era vakalewe fomu o ira e kau cake mai na itukutuku me baleta na leqa ni wai ena nodra veikoro. Donu vinaka Nai. Na fomu qoka, me vaka au se qai vakaraitaka oti tiko, sa veisoliyaki tiko na valenivolavola ni turaga talai, na valenivolavola ni turaga Roko na yasana 14, vaka tale ga kina na valenivolavola ni PA. Me vaka au a cauraka taumada, sa tiko ga na koro koya sa dikevi oti, sa tiko vei keitou na ituvatuva ni yaca ni veikoro, tiko tale ga vei iratou na valenivolavola ni turaga talai. Sa vakadewataki tiko vei ira na veikorokoro oqo, vei ira na turaga ni koro, ni sa na soli tiko vei ira na tani soli wale. Ia, sa na gadrevi vei ira mera na vakalewena mai na fomu oqo. Na fomu oqo ka ena vinakati mera na lai vakalewena mai o ira na veikorokoro. Na ka ena gadrevi kina me na kau mai na fomu oqo me kau vata tale tiko mai kei na dua na nodratou ituvatuva beka se na yaca kece sara ni komiti ni wai ena dua na koro. Vinaka vakalevu. Au na qai lesu tale ena vuku ni komiti ni wai. Au kila sa tiko qo dua na wekada, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, yadra vinaka Jiwalesi. Yadra vinaka na nodatou vulagi ena yakavi nikua. Yadra. Dua na ka dina qori, baleta na gauna ni maca ni wai, yadra torova sara tu qo, e. Epereli qo, na vula o Me, kei na June. O keitou i Nalawa qo, na koro qo sa sega ni macala. E tekivu mai kina na typhoid ena 2006. Baleta na ivurevure ni wai era takoso tiko ira na manumanu. Mai na dua na koro ki na dua na koro era takoso tiko i cake. Sa kerekere vakavica, a lai bosei na bose ni yasana sa vakadonui. Ia me yacova mai qo, ni sa oti qo na cagilaba, e sega ga ni basika vakadua e dua na ka ni veivakatorocaketaki. Ko vei wili vata tiko ga ko na wavu ko tiko qo. Me qaravi keitou na Mua na inalawa oqo na 12 na koro. Sa qai mai buli wale tiko ga oqo na macawa sa oti. Oqo na wai mada ga, baleta ni tiko na nodatou vulagi dokai. E caka vakacava tiko na ka oqo? Na ka ni wai oqo. Ena caka mai na neitou wai i Navitilevu. Baleta na cava, kevaka sa via vakaraitaka. Sa tiko rawa na kena ituvatuva ena bose ni yasana, ka kece. Keitou tale mai qo, keitou lai vakalewe komu tale yani baleta na taqi. Sa sega ni macala, na nodatou vulagi dokai, rawa ni kecekece. Baleta na cava, keitou na vakatutu ena bose ni yasana ni mataka me baleta tiko na lawa ni koro. Koya gona ya, via nanuma tiko ga na provision na lawa, e vakararamataki mai na. Vinaka vakalevu sara, dua na ka da sa tiko tale qo, naba ni talevoni sa dola tiko 3220900 kei na 7732901. Vua na wekadaru turaga mataqali oya mai Ra. Vinaka. Taro vinaka. Dua au na wasea vakarua na nona taro na turaga mataqali. Dua me baleta na kere veivuke ni kena vakavinakataki na vakadrodroi ni wai ena nodratou loma ni koro oqo mai Navitilevu. Kei na karua, na veivuke ni tani, koya daru veitalanoa tiko kina na siga ni vanua nikua. Ia, e cavuta rau ruarua tiko o koya. Meu na kaya beka vaqo na gauna qoka, e cavuta tale tiko ga o koya baleta na vakacaca ni cagi. Au gadreva meu vakaraitaka vei na wekaqu qoka mai na koro mai Navitilevu ni na kena lai qaravi yani na cakacaka ni kena vakavinakataki o koya na lai vakadidike, eratou lai cakava yani tou tabana na oti na vakacaca ni cagi. E sa ka ni marau ni sa vakarautaka mai na matanitu na ilavo. Vakabauta tiko ni se bera beka na veimama ni yabaki qoka, sa rawa ni ra na vakila na veikorokoro kece sara ni sa ratou na lesu tale yani na neitou timi ni matabose ni wai me sa laki qaravi na vakadidike koya lai caka yani na nodra veikorokoro ni gauna ni vakacaca ni cagi. Au vinakata meu vakaraitaka rawa oqo. Ni ratou rokoto dua na gauna, na sega ni na balavu baleta ni sa vakaraitaka vei keitou na matanitu ni sa vakarautaka mai na ilavo ni kena vakavinakataki na vakacaca ni cagi, me baleta tiko ga na vakadrodroi ni wai. Kei na karua, na tani qoka, au vakabauta ni qoka na meu kaya beka e dua na iwali ni leqa totolo ni waraki tiko ya, na kena vakavinakataki. O koya qoka e rawa ni ra tauri ira tiko mada ga na tani me kau yani na nodra veikorokoro, me lai dabe loma ni koro, ra gunu wai tiko mada ga kina, ni se bera ni qai muri yani o koya na veivuke, o koya me na qai vakavinakataki kina na vakacaca ni cagi, koya vakalaqa tu na vakadrodroi ni wai mai na koro levu oqo Navitilevu. Au vakavinavinaka vakalevu vua na turaga taro tiko mai. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Vakabula tale tu ga vei na noda vulagi dokai, e? Ni sa bula vinaka. Ia, au rogoca toka na porokaramu oqo mai vei ira na wekada, e vakaleqai sara ga se dravuisiga, na gauna dravuisiga. Ia, ni da raica kevaka e toka na taqi ni wai, kevaka e sega mada ga na uca, ena tawa vakacava? Ni da raica tu mada ga, au rogoca toka, e sega, e bau dua na vakadidike e caka. Na cava na iwali ni dravuisiga e tiko na vanua e tiko kina na koro, e? Kila so na veivakatorocake e lako yani, so na farming, so na ka vaya, koya levu na ka vaya, koya ra vakavuna, vaka tale ga kina na logging. Kevaka eda rawa ni cakava o keda na veiwekani, na Fiji Water Authority, na kena tei na kau. O ira kece na wekada koya e soli vei ira na taqi ni wai. Kevaka rawa mada ga ni soli vei ira e 50 na kau ni Viti, me ra dua na porokaramu me caka ena sena ni koro ya, me receive-taki, me rawa ni vakabulabulataka tale na environment, na kena lesu tale mai na uca batabata, na veika kece vaya. Me rawa ni valuta na dravuisiga. Kevaka e dravuisiga tiko, vinaka vei ira na wekada ko ni kauta tiko kina o kemuni na wai. Vei au, vei ira sa dravuisiga tiko mai na loma ni vanua, koya au lomatarotaro tiko kina. Ena qai lako mai vakacava na uca me tawa kina na taqi ni wai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Au vakabula vei kemuni o Adi Walesi. Ni bula vinaka. Vakabula tale ga vua na noda vulagi dokai. Ni bula, ni bula vinaka. E dua na leqa levu sotava tiko qo na neitou koro i Burenitu ena yasana o Ra. Sa vaka na tiko mai na tauni na tiko loma ni koro qo. Keimami sa sega ni, so na gauna keimami sa sega ni kauwaitaka na bula, baleta na neimami tani sa dau, neimami so ni wai sa dau dola ga na wai ena mataka, vaka kina na yakavi. Vakabauta ni sa oti beka qo e 40 na yabaki na kena vakadrodroi mai na wai loma ni koro qo. Sa ratou gole oti mai na tabana ni wai, ratou sa mai sovea. Ia e sega ni dua na kena macala e kau lesu tale mai vei keimami. Vinaka vakalevu sara, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko vei kemuni na wekada. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vakailesilesi mai na tabana ni wai mai ka ena vuku tiko ga ni vakatataro e rua sa gole mai. Daru taura mada ga e dua tale oqo, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula. Ni sa bula vinaka. Dua ga na vakabauta dokai. Dua saka na vakataro ga tiko qo. E baleta ga na kena vakavinaka e neitou vosa ni wai makawa. Ena vuku ga ni tuvatuva e tiko loma ni koro. Au vakabauta ni sa biuta oti beka na neitou bose ni tikina. Keitou sa waraka tiko me vaka ni sa tiko na dauvura ni dokai ke rawa ni vukei wale ga o koya. Ena vuku ni tuvatuva sa tiko loma ni koro. Baleta na gauna cake ni neitou dam ka vou se lailai na wiliwili ni vale tiko loma ni koro. E qo sa lelevu, keitou sa vinakata me keitou vakavinavinakataka na neitou vosa ni wai makawa. Ke rawa wale ga ni solia mai o koya na kena vakasama ena vuku ni kena vakavinakataka na vosa ni wai makawa. Me rawa ni vakalevutaki na wai ena neitou loma ni koro. Na koro cava e rawa ni na vakadeitaki toka mai vua na noda vulagi? I Kalokolevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na itakitaki mai Kalokolevu. Au kila sa na ciqomi toka qori ratou na itukutuku vei iratou na wekadatou eratou qiri mai ena noda gauna ni Vakekeli. A rawa mada ga ni o na sauma toka yani na veitukutuku matata eso e rawa ni vakadewataki ena noda gauna oqo. Vinaka, e daru liu mada ga Adi Walesi na Viti Levu. Ni vosoti au. Koya na turaga koya e vakarautaka tiko mai na nona cau ena vuku ni tei ni kau. Io. Au vakabauta tiko ni dua na vakasama dina sara e vakaraitaka tiko mai o koya. E rawa ni da vakayacora kece ga na lewe ni vanua. Vakabibi vei keda na tiko na vanua dravuisiga. Keitou dau vakaroti ira o ira kece sara na noda veikorokoro ni mai caka na nodra wai, ena vakalevutaki se vakavinakataki na kena vakadrodroi na nodra loma ni koro, me ra dau maroroya vakavinaka na ivakaso. Na ivakaso oqo ko na vanua e tiko mai kina na vure ni wai. Keitou dau vakatabuya sara ga e dua na ka me kakua ni musu na wai. Na kau, ni vosoti au. Baleta na kau o koya na nona cakacaka sara tu ga o koya me maroroya, vesuka tu o koya na wai. Na gauna ga sa da na musuka kina na kau vakavulavulitia na ivakaso, ia sa da na muria tarava mai na maca ni wai. Koya au vakavinavinaka kina vua na wekada koya vakaraitaka tiko mai na cau vinaka ya. Au vakabauta ni da na vakaitavi kece kina na lewe ni vanua. Na ikarua beka ga ni taro mai Burenitu. Me vaka ni vakaraitaka tiko mai na wekada ni sa sovea oti. Dau vuqa na gauna sa keitou lako yani, sa lai sovea, dau vuqa na gauna, keitou dau waraka e vica na ka me ra vakarautaka mai na lewe ni vanua. Qo ka e dau vakaberaberataka tu na kena macala ni sovea me dau kau lesu tale yani vei ira na lewe ni vanua. Dua, ni keitou se bera dau gole yani me lai sovea, keitou dau vinakata me kau mai na ivola ni veivakadonui vei ira na itaukei ni qele ena vanua me lai qaravi kina na cakacaka ni vakatorocaketaki ni wai nodra veikorokoro. Na kena ikarua me vinakati me ra vakauta mai vei keitou na yacadra se me sa bula rawa tiko dua na komiti ni wai nodra koro, ka me ra vakauta mai na yacadratou na komiti ni wai. Baleta ni sa vakabibitaka tiko ni ko noda matanitu na me vakomititaki na wai noda veikorokoro. E vuti ga qo ka na i baleta ni vuqa na gauna e sa lai qaravi na cakacaka noda veikorokoro. Sa solia mai na matanitu ni lavo, lako na matabose ni wai lai qarava na kena vakavinakataki. Gauna ga keitou vakasuka mai kina, oti beka ga e dua na yabaki sa qai laurai ni mai lutu koto na noda itavi na lewe ni vanua na kena yadravi se maroroi, taqomaki na ka ni veivakatorocaketaki qo, ko koya sa solia mai kina na matanitu na ilavo levu. Koya sa qai dikevi dua na vakadidike, qai laurai ni vuqa na noda veikorokoro e da vakawaletaka tu na wai. Ia e tiki ni bibi ni bula na veisiga. E vuqa na gauna na veikorokoro keitou vakatataro era kaya, o turanikoro me nona itavi kece ga qori. Sa vaka eda dusi turanikoro kece tu ga me nona itavi na kena vakasavasavataki, maroroi, vakavinakataki, qo na cakacaka levu. Dina sara. Na siga nikua. Ia. Koya sa vakabibitaki na matanitu me sa vakomititaki na wai, Baleta na komiti me ra na yadrava sara tiko ga na cakacaka ni kena maroroi, taqomaki, vakavinakataki na vakadrodroi ni wai kei na gacagaca ni wai koya sa tiko na noda loma ni koro. Koya oqo koya dau vakaberaberataka tiko na kena soli lesu yani na noda veikorokoro na macala ni sovea. Baleta ni keitou vinakata me lako mai liu qoka, me tiko vei keitou, keitou sa qai solia yani vei ira na result beka se na macala ni sovea. Kena ikarua tale ga, na gauna nikua e sa da mai vakavinaka tale ga kina vua na matanitu ni liu eda dau sauma na dodonu ni katini. Vakabibi na taudaku ni veikoro levu ena cakacaka ni veivuke vaqo. Eda vakavinaka vakalevu na noda matanitu sa, bevaka sa mai vala vakaraitaki oti ena yabaki sa oti ni sa na sauma kece na matanitu na kena vakavinakataki na wai na noda veikorokoro. Oqo dua na tamani veivuke levu. Ia na leqa ga na berabera ko mai tu tiko na siga nikua, yaco vei keitou baleta ni sa mai levu na veikorokoro sa ra kauta mai na nodra voli kerekere. Io. Sa ra mai tuvai tu, koya oqo ke keitou na vakamuria ga na ituvatuva koya yaco mai liu na voli kerekere, keitou na cakava i liu. Koya sa mai yaco mai nikua sa dua na tamani tuvatuva levu ni veikorokoro sa tiko, ia au sa kere tiko na veivosoti. Baleta ni na toro tiko na gauna na qai yaco yani na veivuke beka koya me vaka beka qo mai Burenitu. Vei iratou mai Kalokolevu. Kalokolevu na ka beka ga me rawa ni vakaraitaka vei iratou, me baleta na nodratou kerea mai na veivuke na kena lai vakavinakataki na nodratou ivakaso kei na kena vakadrodroi na wai. Dua, sa vakaroti tiko vei keda na siga nikua meda tekivutaka rawa dua na noda komiti ni wai na veikorokoro. Me ratou tekivutaka rawa se bulia rawa dua na nodratou komiti ni wai. Na komiti ni wai ga ya me qai vola mai na ivola ni kerekere vei keitou, me kerea tiko mai kina na kena gagadre ni leqa sa tiko na nodratou loma ni koro. Me ratou kerea mai kina na veivuke ni matanitu me keitou lako yani me lai vukei, me vakavinakataki na kena vakadrodroi na wai na loma ni koro. Volavola tiko mai na komiti ni wai ena vuku ni koro. Ia me salavata tiko mai kina ivola ni kerekere ni nodratou komiti, na yacadratou kece sara na komiti ni wai, na ivola ni veivakadonui mai vei ira na taukei ni qele, na vanua e tiko kina na ivakaso, vanua kece dabe kina paipa na tani, sa na vinakati me ra vola rawa mai na nodra veivakadonui o ratou na taukei ni qele. Na ka kece e rua oqo ka me salavata tiko mai na kena ivola ni kerekere. Dua na kena ilavelave e lai soli ena nodratou valenivolavola ni yasana. Dua ki na valenivolavola ni PA, qai dua qai mai soli vei keitou. Vinaka vakalevu sara, Maika, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni vakatataro sa dolavi tiko kina na talevoni. Sa bula vinaka. Au bula vinaka mai valenivolavola. Au na dua mada ga na cegu ena gauna ni vakekeli ni bera ni daru na qai rogoca tiko na vakatataro me vaka ni sa tomo kedaru tale tu ga na gauna ena siga levu nikua. Ia, vua na wekada sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni vakekeli, ni sa bula vinaka. Rau bula vinaka mai valenivolavola. Bula vinaka. Vei ira na varogo tiko mai na yawa oqo. Ka ni veivuke wale ga, e qo e taudaku ni ulutaga nikua. Ia, e tiki ni draki ni veiqaravi ni tabana ni wai. Dua na vakasama oqo, baleta na kena kacabote vakawasoma tiko na wai. Kila na veiyakavi taucoko e sogoti na veimatavuvale se na wai, na mita, na paipo. Ka vakavuna tiko me kakacabote tiko na paipo vovou kece. Au kerea tu ga na kena vakasama oqo, kerea ni vakalailaitaki na pressure ni wai ko na main ena veiyakavi taucoko, ka qai dolavi tale ena veimataka, baleta ni dolavi na wai e vakayagataki na veimatavuvale. Kena ikarua tale ga, kevaka me vinakati me vakalailaitaki na bili ni wai, kerea me sogo tiko na mita ena gauna kece e sega ni vakayagataki kina, ka qai vakayagataki ga na dolavi. Ko e rawa ni caka oqori, vakalailaitaki na kena bili ni wai na veikorokoro. Vakavure vakasama tiko ga nikua, baleta ga au sa cakava tiko na noqu bili ni wai e 6 tiko ga na dola, ka ni tolu na vula. Au kerea me wasea oqo me ka ni vuli vei keda, veivuke kina na yawa vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai. Ni bula vinaka, na gauna ni vakekeli. E, ni bula vinaka. Ni bula tale tu ga vei na noda vulagi dokai. E dua ga na noqu taro vei na noda vulagi dokai, baleta na ituvatuva cava sa tu vei ratou me rawa ni oti kina na porokaramu qo, ni da raica na binibini kerekere sa lako ni vei ratou, sa ratou sega ni rawa ni sotava rawa na levu ni kerekere e lako yani. E noqu taro tiko ga, e taura e dua na gauna cava, vakacava ratou a sega ni cakava kina vakaituvatuva me a liu mai na dua na yasana. Sa qai karua tale na yasana, e. Baleta me rawa ni totolo toka na veiqaravi. So na gauna ni sa vaqo na ulubale, a bau toro toka dua na gauna balavu. Me da qai kunea tale kina o keda lewe ni vanua na ituvatuva. Vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada ena vuku tiko ga ni ulutaga bibi oqo me baleta na wai. Kau tiko mai na vakanananu ni noda rawa ni vukei, na nomuni rawa ni vukei na wekada ena vuku ni taqe, me laki vakadaberi ena nomuni tikotiko. Kena ibalebale kevaka e tukuni tiko qo na taqe, dua na vale, dua na taqe. Se rawa ni dua mada na kena ivakamacala. Vinaka. Daru lesu tale vua na wekadaru ko e qai vakaraitaka toka ga mai na vakanananu ya ena vuku ni nomudou veiqaravi. Vinaka, na kena veisolia kena tani beka. Io. Na ka sa caka tiko nikua, koya na kabani koya e bulia tiko na tani oqo. E tiko nodratou kabani tale ga mai na Vualiku, tiko tale ga mai na Muaira. Ia na gauna ga mai bera kina vakalailai qoka, ni a bera mai vakalailai na nodratou material beka ya koya me dau vakayagataki na tani mai valagi. Koya e bera kina, kena ikarua. Na kena mai dua tiko ga na lori e vakayagataki tiko ena vei na wasewase e tolu. Io. Ia ka sa qai lako mai qo ka sa keitou vakavinavinaka ni sa vakavinakataka mai o koya na dau buli tani na kabani. Sa kauta mai vakalevulevu o koya na nona yaya ni mai buli tani. Ka sa gadreva tale ga o koya me sa vakarautaka e rua na lori. Me sa na cici wavoki tiko, me sa na veisolia kena na tani, kena tani levu. Sa tiko tale ga na ituvatuva, Nai, ena mataka vinaka nikua, baleta ni levu era sa vakarautaka oti tu na nodra idabedabe ni tani, tale dau qai lesu tale mai. Idabedabe ni tani vata kei nodra salasala ni wai. E berabera beka tiko ga na neitou vakausai na tani vei ira. Koya sa caka tiko dua na ituvatuva qoka, kevaka e so e vinakata sara vakatotolo, sa na gadrevi beka ga vei ira mera na, se bera tiko ni tekivu, keitou se vakananuma tiko, ke so sara mani vinakata totolo mera vakarautaka ga mai na nodra lori. Dua ga na nodra trucks, na nodra cava. Me kauta mai vei keitou, mera mai usa ga ena nodra tani. Kevaka raica tiko keitou sa berabera. E dua na sala koya keitou sa vakanamata tiko kina, e dua na koro qoka i vei kedatou qo vei ratou na Tamuniqio. Ratou sa sega tale ni qai waraka o ratou me lako yani na tani, me usa yani, me usa yani vei ratou. Ratou sa raica ga o ratou ni ka bibi vei ratou na tani, na wai. Ratou sa vakarautaka sara na lori, ratou sa sauma mai, ratou mai, me ratou mai kauta ena nodratou tani. Vinaka vakalevu. Au lesu mada ena vakanananu qori, vei ira ga ka sa vakadonui se sa tiko ena ituvatuva ni nomudou, au kaya na yaca era sa tiko se na koro era sa vakarautaki tu. Koya qori me na lako vei ira na vakanananu qori. Kevaka era sa tara rawa toka ga na kena idabedabe, sa rawa ni ra vakarautaka me vakadewataki yani se gaunisala cava? Au kila na rawa ni ra kele yani na veimataqali lori ena vanua kevaka sa mani vaqori na nomudou ituvatuva. Me ra sa raica ga na nodra lori ra kauta mai. Ia, gaunisala cava e rawa ni dou na vakamuria kina vei ira? Io, na fomu qo, ni ra na lai vakalewena, sa matata tu kece vei ira i loma ni fomu qo ka na idabedabe ni tani, na kena raba, na kena cere, vaka tale ga kina na kena veiyawaki mai na salasala ni wai mai na dalavuvu ni vale ki na tani. Ira na taura ga qoka, sa na gadrevi sara vei ira me ra lai cakava rawa na nodra vakarautaka, cakava rawa na nodra dabedabe ni tani, ra cakava rawa na nodra salasala ni wai, ra volia rawa na nodra isema se na fitting beka koya me lako mai na, io, me lako mai na salasala ni wai ki na tani. Gauna ga sa tiko kina, me ra sa qai dau, me vakalewa na fomu, me ra sa qai mai biuta vei keitou. Na gauna ga sa na biu kina vei keitou, era sa na kila sara tiko, e levu sara na vakabibi mada ga na wasewase loma. Se sa tiko dua na matatimi me ratou, nodratou cakacaka sara tiko ga na veisiga qoka me ratou na lako ga yani, me ratou na laki vakaraica, ratou vakarautaka, baleta ni sa tiko ga na kena ivakarau. Ratou vakarautaka na dabedabe ni tani qo, vaka tale ga kina na kena rawa i cake, me ratou raica tale ga ni sa tiko na koya na isema, koya na fitting qo, io. Gauna ga sa ratou raica kina, ratou sa lesu sara ga mai, sa mai vakadonui sara ga me sa usa na tani. Koya beka ya, koya na ka koya e vinakati tiko vei keda. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, marama ni Valesi. Au taroga vua na noda tuvula dokai, na ulutaga ga e vosa tiko kina o koya na ka ga ni tani ni wai, se rawa ni da vosa tale yani dua tale na ulutaga ni baleta na wai. Vinaka. Vakabibi tiko ga qo ka na kena veisoliyaki na tani. Na veivuke ni tani ena noda veikorokoro kei na noda Viti ena siga nikua baleta ni levu sara tiko na vakatataro e yaco tiko mai na bose ni tikina. Koya basika cake tiko mai, basika tiko mai qo vei keitou, koya keitou kerekere kina ke rawa ni mai da mai vakararamataki tiko kina na lewe ni vanua ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara ena dua noda cegu ena gauna ni vaka. Cava tiko na noda gauna ni Vakekeli, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni nomuni dau vata mai na wekada. Au lesu mada ga ena vuku ni na taqi ni wai, e. Ena vuku ni kena qaravi tiko ena noda veikoro, na veitikotiko, na gaunisala e muri mai me rawa ni qai vakadewataki yani na taqi. Na veigauna na tani, na veigaunisala e rawa ni ra muria mai na wekada, ni da kila na wai e dua na ka yaga dina ena noda bula, ka dua tale ga na ka e dodonu me da na vukei kina. Rawa mada ga ni dua na nomu ivakamacala. Na veivuke oqo ka me vaka daru a tekivu tiko mai kina. Kedaru se tara tiko ga e dua na gaunisala ni veivuke ko e soli wale. Vakabauta ke dua na gauna lalai muri, ri daru qai mai tara tale ko na kena ikarua ko e soli vei keda na veivuvale. Ko e qo e soli na veikorokoro se na vei settlement beka. Ko e daru veitalanoa tiko mai kina oqo. Kena ikarua daru se bera tara tiko yani ko e soli vei keda na lewe ni vanua, na veimatavuvale yadua. Ko e tarai keda tale tu ga na leqa ni wai. Vakabibi, oka tale ga kina o keda na vakamita tiko ni wai na veikoro lelevu. Sa dina. Eda dau sotava na leqa ni wai ena vuqa na gauna, dau maca tu ga na wai. Dau malumalumu na. Dau malumalumu. O keda tale ga ri da kerekere mai me da kerea mai na veivuke qo ni tani. Rawa mada ga ni o vakamatatataka ni vakarau cava tiko na gauna ni Vakekeli, na iwalewale se koya na nodra vukei yadudua na veivuvale. Na noda vukei yadudua na veivuvale. E sa na gadrevi sara ga vei keda me da na lai kerea tale ga mai dua na fomu vaqoka. Na fomu vata ga e vakaleweni ena koro, vakaleweni tale ga. Vakaleweni tale ga i ke. Ni oni sa na mai vakalewena, sa na tiko ga na vanua mo ni na vakalewena, o kemuni na kerekere tiko mai na matavuvale. Ni o kerekere tiko ga yadudua na tamata, tabusaka. Io. Sa tiko ga na vanua mo ni na vakalewena, ia sa na gadrevi tale ga vei ira me ra na vakarautaka rawa, se me vakarautaka rawa na nodra idabedabe ni tani. Nodra salasala ni wai vata kei na isema se na fitting beka koya me semata mai na salasala ni wai kei na tani. Gauna ga sa ra cakava rawa kina qoka, me ra qai gole mai vei keitou, keitou gole yani me keitou me biuta na tani, io, me lai dikevi. Gauna ga sa dikevi tiko kina, keitou sa lai sema tale ga yani, sa na lai kau vosa tiko kina na tani. Vei na vanua era na kerekere kina kevaka era vakalewe fomu? Na fomu era ni da lai taura mai dua na kena ilavelave ena valenivolavola ni turaga Roko ena noda yasana e 14, voleka vei iko. Se na valenivolavola ni PA ena vanua e voleka tale ga vei iko. Se dua neitou tabana beka ni neitou depot. Io, tabana ni wai. Ena koro levu ko e voleka vei iko. E tiko kina na fomu qoka, io. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Io. Ni bula, ni bula vinaka. Nomuni vakatataro. Mai Kabara. Vinaka vakalevu. O turaga ni koro i Mekilani. Rawa mada ni oni veitaro mai kemuni. I Mekilani. Ia. Vinaka, vinaka. Au vakarorogo tiko ga na retio, baleta na vakatataro vei na veivuke ni matanitu vei na taqi ni wai. Ia, baleta ni vanua o Kabara e va tiko na koro. Kila ni Tokalau, o Udu, o Lomata, o kei Mekilani. O tolu na koro ya, ni sa yaco mai na veivuke vei iratou me baleta na tani. O e veivuke mai kina na matanitu. Ia, ciwa dua na koro. Io, keitou na koro Mekilani, keitou soli tale vei keitou e dua na fomu. Me keitou vakalewena, me na qai lako mai kina na veivuke ni tani ki na neitou koro. Me vaka ni keimami tiko na tolo cake, vanua e leqa kina na wai. Kila ni neitou fomu sa lako tu mai qori vei iratou na valenivolavola ni wai. Kila ni kemuni sa yaco ga mai noqu vakatataro. Vinaka vakalevu, Michael. Vinaka, au kila ni sa na tiko beka na neitou valenivolavola ni Talai veivuke. Talai veivuke. Kevaka e sega ena tiko beka e vei turaga Roko ena kerekere. Baleta ni na yatu Lau na, e Kabara ga koya tiko qo e mataqu i Udu. Udu ga i Kabara koya sa vosoti nodratou tani e ciwa. I Kabara kei na Vota, na Keleaga au sega ni raica tiko kina na yaca. Ia, na rairai na tiko beka e dua na valevale rua qoka. Vinaka vakalevu sara, mai cava mada ga na veitalanoa oqo, kila ni sa na matata vei kemuni na wekada na vanua o ni na muria ena kena dau leqa vakawasoma na wai. Malumalumu na kaukauwa ni wai e vakadewataki yani ena nomuni paipo. Ena vuku ni veivuke sa vakaraitaki tiko na vanua era tu kina na fomu ni vakalewena ena kena laki dabe na tani ena nomuni veivuvale. Naba ni talevoni, au kila ni levu na wekada era na qai duavata tiko na noda gauna oqo, era na via vakatataro ena nomudou valenivolavola ena vuku ni veivuke tale ga ka dou sa vakamacala tiko kina, Mike. Na neitou naba ni talevoni ga neitou valenivolavola e Nekava, na 3346777, se na noqu talevoni vei koya ki na 9104017. 9104 se, vosoti au. 9104017 se na 3346777. Na itukutuku beka ga o ni na via tinia kina na veitalanoa oqo ena noda gauna ni Vakekeli, oya na gaunisala mera na muria. Veivakadeitaki ga ena vuku ni veivalenivolavola ka rawa ni ra vakamuria ena kena sa tiko kina na fomu, me rawa ni na kau yani vakavoleka vei ira se vakadewataki yani na tani ki na nodra matanivale, ki na nodra veikoro. Vinaka, au sa na veivakauqeti tiko ga ki vei keda kece sara na veivanua, na lewe ni vanua i Tabusaka yani, ena noda vanua ena siga nikua, dau vaqo na neitou vakasala. E vuqa na gauna eda dau vakawelewele tu ga o keda na iTaukei. Au sega ni kila cava na vuna. Ia keitou sa kerekere tiko yani, veivakauqeti tiko yani. Ni se soli mai vaqo dua na veivuke vaqo ni matanitu, meda se vakayagataka sara na kena gauna totolo. Na fomu, meu vakaruataka tale, o ni na rawa ga ni na lai tomika mai dua na fomu mo ni vakalewena mai ena valenivolavola ni PA se turaga Roko ena nomuni tikina se nomuni yasana. Vaka tale ga kina valenivolavola ni turaga talai e voleka vei kemuni, se dua ga na neitou depo ena matabose ni wai e voleka vei kemuni. Ni keitou dau vakasalataki kemuni na gauna ga ni sa taura kina na fomu, e tiko ena fomu na ituvatuva ni ka kece sara mo ni na vakarautaka. Sa vakamatatataki tu kina na raba, na cecere ni tani, vaka tale ga kina na salasala ni wai. Sa na qai vinakati, kevaka rawa tale ga ni o na tabaka mai. E so ena gauna nikua e sa ra tabaka tiko mai. Era sa kauta tiko mai na nodra fomu ni kerekere vaqo, era sa tabaka tiko mai na ka kece sa caka oti. Koya ko sa vukei keitou sara tiko ni keitou sa vakabauta ni sa vakarawarawataki na caka. Keitou qai lako tiko yani. So era dau qiri mai, era mai biuta na fomu, keitou qai lako yani se mera sara tu ga ni dua na ka e caka. Koya keitou sa gadreva ena vukei keitou kevaka o ni na tabaka rawa mai. Ni qai vakabira vata mai na vale ni kerekere, me biuta vei keitou, sa na rawarawa sara na kena vakatotolotaki na cakacaka levu oqo. Vinaka vakalevu. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na noda vulagi dokai, Maika Nagalu mai na matabose ni wai ena noda vanua, ena vuku ni tukutuku ka rawa ni o ni vukei ke vakamuri na veilawa eso sa vakarautaki kei na ituvatuva ena veivalenivolavola ni yasana, tuva tale ga na valenivolavola ni talai veivuke ena iwasewase o ni tiko kina. Me yacova da qai duavata tiko ena gauna ni Vakekeli ena macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.